Khablangni dakte buhuk song sungjoto saimano sini tipra haste gwnangwi prai 3-4 din romoi watwi kotor wamani boni bagui je uskang ni siming wamani tini hingke yang omo Ratanpur yang Ratanpur parani bonglang sasok mandia o jaga o tikotor khwnai bui dolok yang o sini TISF ni borok kol khai sama bangno yang tabuk tongmani ba thangui naimani o jaga Power Tila bosai kochokgwi phaikhe sakani tikotor mangsukka dwai no kiring singsa wanama singsa ke kochokgwi phaikha Power Tila albajaknai yang naji obongkha twi ranjakni mangpili hasingo je watwi wai tongmani jorao prai tabuk bai 2 ghonta swkang rok wngnai afuru hingke amo thungse prai omoni sai je samani o jagani borok samani je nai tongnai jaliyasa tongnai rok yang sakao je borok samani prai mo bidar mo je pukur bidar boni sai tei 2-3 muk khaike mane sakao kasakana hinai so tar mane je ang অনুমান khlaimani hingke o bupha kisa sasi nuksachi pu ama henai borok sai khwnai rok ta tei kusuk khe thangnai agai pono mane buino khaileo ton buito salai gai pono kip kiro ba tei kotor hai kiri bele khlai thangnani rok nala tabuk mane twi ranjak phano se mo je twi pura speed ke thangai tong cherai bwsarok khlai khai o jaga o kochok spainai oma hai